Сайн байна, хүндэтэ нүхэд. Мүнөөдэр подготовка хэжэнэбди. Энэ хонинай мяхаяа, энэ айлшад ерээд байна. Тиигээд эндэмнай, ну, эндэ хорхойгоо шанахабди. Энэхэмнай юун, хонинай гүзээн байна. Энэхэн хонинай гүзээн соогоо хонинай мяха. Мяхаяа. Бага туулга хони. Зарим. Эдеэлхээ ерээ лэ, үлдөөд нэм. Сентябриин 6-да Табхар газарта Сэлэнгын эрьедэ гастро-музыкальный фестиваль хэжэ байнабди. Ерэгты. Тиигээд шулуумнай халажа байна. Сейчас мүнөө хуу шулуумнай һайнаар халаад, тиигээд мүнөө шанажа эхилхэбди. Ну, ехэ амтатай һонин блюдо. Я просто наслаждаюсь, здесь такой шикарный вид. Мүнөө ехэдэ һугабша хэжэ байна. Печень рубашки. Иигээд, тиигээд мүнөө сейчас гал дээрэ шанахабди. Так, Ира, нет. По-разному звучат. Картошка, да? Картошка? Да. А есть молоко? Закинуть. Подписчики. Спасибо большое. Долма. Мясо огонь.